baiknya. Nggak tabung kan lasso usahakango. Ekla busang dino gay ante bisa bono blai bari jagi phekya kol nang mo kol bari jagi phekya le doktor panda. Mokolo muksa thaijagai nai mokol yasa nogliya takuk teijelang de Burma koktomangka mandai amchaini Falguna parani takuk Somit de Burmani sajala teijelang de Burmani mokol baisa muksa angui thango aboni yagulo saltamni yagulo no boni mokol buar barai nai bebag no nuyangi thaka nukhungo chugya angmani bagai mokol no thidike nai malia phiaba je tongsak no phaloi nai sajala ni bagai doctor rok mokol nai rekha aboni yagulo doctor rok bai sadakha bini mokol no operation khai nangnai mokol baisa hamyani yagulo tei baisa bo haino aba haikeno chengsawi tongkha abagai dati dodro bini mokol no operation khai nangnai haini doctor rok bai nukhuni bor rok sadakha haike kha ganang maya ganang tiprasa lukurung no takuk Somit de Burma bo bini sajlani operation ni bagai lukurung no koikha kisasuk porno chubana bagai korei nukhungba sajla no phatar haste wot langai mokol nairi maya abagai lukurungni chubachuman khangke bini sajla no bo phatar haste wot langai mokol operation khaire na henai lukurung no kap kabai koja jakha jekha ganang chubawi tongnai ni muchungnai rok borok sini screen no rojak boroni account number ni bisingtei rang rohoboi borno chubawi mano khanai nai di boroni dukhu bermani kokthai baiknya. Nggak tabung kan lasso usahakango. Ekla busang dino gay ante bisa bono blai bari jagi phekya kol nang mo kol bari jagi phekya le doktor. Gafru ngai doktor rok bina ono operation ma khasina hero khani sagatai ko bo doktor banai mani bo doktor Bijay banai mani Bijay de Burma nggak abono tahu bono bayar rogo kisan nari nene newan sungmani ngai ragli sari mali yang tongkah hai tongkah ko nggak besar kenai pori nani boleh bo kelas pori mani bo tahu ko 12 bo kasa kata ko taklang bo ngai bini baik hai college ko kanai taklai oh hita bo ke kadrop da 12 bo de tabu kadro thangmaya ko school bo to tak thangi simaya mokol hamya om naje ya sa thangmaya bo dono gadi kongo hai rokta gabono lukurongno ang chuba suruk bisa misa naja jawo tong khang khaiba bisa misa suba lai dai di lukurok pita সরকারও কোনো শাসন সবা মুর না নাইখা naimani ko maya kuta madamano saimia বিশি বছর রং না বম হাইকে সরি হেমি o 2015 rogong mani kai tawgono afrun simang naimang ko lockdown pro go bising apro go gari jakar matango maya gari ya hero kan naimang go tabu 2024 ka kata 15 sini nani mo tabu ke bini doktor tam sair ka mono operation khayna nangsine jat thoni de abno operation khaya kai utai kese mokol sunno infection ng thanai yambaga abno panchiri narangan bagi o pisau khlanya nang operation khayna nangsine borok khanya nangkhani sa borok khaito borok khanya samani jibiyo ajema ganaro bairo dak teh sano ni tlang ni musumani ta Guwahati jora o netralai ni bui jotona sabayo kaiba ar tlang ha sawana ni sabayo kai aro tlang nani ni ke suba suru ta lukurong ta bini porimar lo bo hai porimani kaham no bini tam kha makol kol sabai pori bule besek ko sinaba tai
পরীক্ষা পুরো রকে পরীক্ষার মে আঙ্গো টেবিল লগা হাইনো সুপাই রগ গই কোন মতে পরীক্ষার পাস খাইজা যা খাটো কোন 12 11 ni pass kai kata 12 ka kata tam khai ja nang ke tam khai roksa ang haino kam rok tangi chau tai ko din hajra ti rok khai chau kun line kri ni mung ke ani mo somit de par bo parak la no bo bo phalgona parak la nin chera ni mung teilang de par ko doctor sari ka operation khai na ni abatai ke sifan infection nang lai na tiang gi tong abatai ke sab problem tong ki satung ro ko maya ki nogon ma tong por maro cost of life ke operation khaina bagi rok dorok tam nang chuba mung nang uta sunta ko ai ma pha ba suk jaya nogo rang khok song kere por mas kum mate por treatment ta antirong khang ke ba por suk jaya tabu doctor na ja operation khane rang nang ta yabna lukorona chubadi ne sajo gang ko poner musung ai pun por maya musung makang blai musung exam roi ko kosto ko roi to 12 ka khata takla tabu khomokol bele kostong hata ta ko por maya to pure to man sulia as kosto ko boso hamen kisla de bro bo parak lai ni na bo sina bo kai ko mandai phalguna thol phang di ganauta nang tamong mani ano bo phaso mokol bu barong mani ke ulokai bate ta ko pura nuk suliata ke ta du no go tongo dilin du no tong horsal por ro mayango kostong bla bo class pori mani ta ko class 12 hap ka hebuno thangme ko school thangme ko du no man bagoi bela du no besuk bosorong khana bahai mani obo hayong man tau bai 10 bosor kaka doctor ro na jekha doctor na jek fono borok mane bichiro simi tongda ol hanyang mani bese bisirong khana 10 bosorong kha borong mani ta tabu khatamo engka tabok bari mani marung suka bini makol sajago robono betai mukti rok phai tongo deli hopong sapung sajago tongo bro kosto khai tongo pori bo maya bo pori nam chungsak tong mani tabu ke operation khai hinja ka doctor doctor sa operation khai dite ke sasi thana yam abono khaya kai hine infection mai chau no sarkar ko chuba mur na kya naikha madaman maya khuta buksa sara saka nong ni ration card to tong ke nong ni ayushman card to tong ayushman card bai na kya sa shunoro o bai iko naijia khuta admission nga jima nunga jingsin jirani admission khai boton mayo khum khai manu ne to chawo chang nai me khuta bai lukurong tam sanajro iko khako phur khaiye khak ka hamrong ma suba chu chawo ta se chini tikra sa brong ma khako phur khak ka ham khaiye bang chu ba su nang se bang churi mong nang o jang suri ma sim bayang liya ani basano a dilino mukti phayo mokoli mukti phayo bo dilino ang bono no kha kham bono na sipo mai ang tong khata to kosto khaye bo pori na musung jak sugui bo pori maya thang maya skula no gota buk tongo kosto khaye bono na nya bage lukurong ni suba sunango maya kanang kha ko phur kha ka ham longi amma